Hi ka. Ali, hi ka pa. Lagwa mo. Hi pa again eh. Morning. Ayan. Ay ta. Well, you can pick a flower now. Ay tapon tala mo lang. Ay kita ka. Lagwa mo. Ay kenay ka. Ay ta din mo lang. Lagwa mo. Muta ka rin. Kenay ka dumala no. Harap ka ba Kenay? Sige, lele mo lang. Sige, muta ka rin. Sige, dito mo lang. Oh, amo. Careful. Sige. Ay, takutan nyo lang. Hoy. Eh, di ata buri. Ray. Kenneth. Buri mo lang, eh, buri. Manapo ka. Ay, tayo Kuya Raven. Dance. Oke, terlipat. Sige, lumakad ka rin. You can go there. Ay, manabog again. Bye. Sige.
Oh, say hi. Hi ka pa. Hi guys. Oh. Morning. Ayo. Napalin ka, anak. Welcome to our vlog. Nice flower. Oh, bye, ma. Bye. Thank you.